Karibu, bienvenue. Welcome to Live and Inspire with Live Mulumba. Join me in my gardening adventures. Je m'aventure au jardinage. As a nature lover, God's creation, it's great to spend time outside and develop new skills at the same time. J'aime beaucoup la nature, la création de Dieu. Là, je profite aussi pour passer du temps à l'extérieur et développer du savoir-faire en la matière. I was a bit shy in the beginning, and with more practice, I got more comfortable, I got used to the machine. J'étais assez hésitante au début, mais avec la pratique, j'étais beaucoup plus confortable et habituée à utiliser la machine. Picking the right lawnmower was a journey on itself, but I got there eventually. Ce fut tout un parcours de pouvoir choisir la bonne tondeuse à gazon. Mais finalement, on y est. The garden is very spacious. With a small lawnmower, I had to empty it quite often. I have learned not to let the grass grow too high. Still, this is a great workout session. Oui, le jardin est très spacieux. J'ai dû régulièrement vider la tondeuse à gazon. Je retiens qu'il ne faut pas laisser longtemps pousser l'herbe. C'est une belle opportunité malgré tout d'être active. I can't say I have a green hand like that, but I would love to nicely decorate this garden. Flowers. Oui, je sais que je n'ai pas la main verte, mais j'aimerais tellement bien décorer ce jardin. Des fleurs. Some nice environment for the family. Un environnement agréable pour la famille. We are heading towards the end of our gardening session. Notre session de jardinage touche à sa fin. Bisous, bisous. Kiss, kiss. Wow! Here's a closer look to the final result under the beautiful sunlight in Ireland. Et voici une vue sur le résultat final sous ce radieux soleil en Irlande. Thanks a lot for watching. Merci beaucoup pour votre audience. God bless you. Que Dieu vous bénisse. Live and inspire with Live Mulumba.